Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Правительствӑра улшӑну транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн должноҫне Владимир Иванов йышӑнчӗ. Кадетсем, офицерсем тата ветерансем республикӑра уяв умӗн ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене чысларӗҫ. Пӗрремӗш ӑмӑртурах икӗ ылтӑн Европа ҫамрӑксен Олимп фестивалӗнче чӑваш спортсменӗ палӑрнӑ. Наци телевиденийӗ малашне мӗнпур телеҫыхӑну тетелӗнче те 21-мӗш номерпе пулӗ. Паян Мускавра иртнӗ конкурс комиссийӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче пур кабель операторӗ те куракансене тӳлевсӗр кӑтартмалли каналсене палӑртнӑ. Аса илтеретӗп, саккунпа килӗшӳллӗн телеҫыхӑну операторӗсен регионти пӗр канала 21-мӗш кнопка ҫине вырнаҫтармалла. Республикӑран тупӑшӑва Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тата 21-мӗш телеканал хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн хыпарӗсен кӑларӑмӗ тата чӑвашла передачӑсем пуррине шута илнӗ. Республикӑра пурӑнакансем вара пуш уйӑхӗнчен пирӗн кӑларӑмсене спутник урлӑ курма пултарӗҫ. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене малашне Владимир Иванов пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусрӗ. Владимир Иванов халиччен Чӑваш Енри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӗ пулнӑ. Чылай ҫул хӑй те усламҫӑ пулнӑ. Икӗ хутчен Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне суйланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хулана пырса кӗрекен пысӑк тиевлӗ машинӑсем асфальта аркатаҫҫӗ. Ытти хуласенче, сӑмахран, ҫавра ҫул пур. Владимир Иванов халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме шантарчӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе Алла Самойловӑна сывлӑх сыхлав министрӗн должноҫӗнчен хӑтарнӑ. Аса илтеретӗп, вӑл министр пуканне 2012 ҫултанпа йышӑнать. Унччен вара республикӑри перинаталь центрне ертсе пынӑ. Вӑхӑтлӑха министерство ертӳҫин ӗҫӗсене Светлана Ананьева пурнӑҫлӗ. Паян чӑваш халӑхӗ Илья Прокопьевпа сывпуллашрӗ. Вӑл республикӑна 80-мӗш ҫулсенче 14 ҫул хушши ертсе пынӑ. Илья Прокопьева юлашки ҫула тӑванӗсем нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем паян патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ӑсатрӗҫ. Илья Павлович чӑваш халӑхӗшӗн, Чӑваш Республикишӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл халӑх пурнӑҫӗпе, халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл тунӑ ӗҫсем нихӑҫан та вӗсем асран каймӗҫ. Республика ертӳҫинче Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче Илья Прокопьев 14 ҫул ытла ӗҫленӗ. Ҫапла майпа вӑл ҫӗршыв историйӗнче те питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Ун пек ҫынсем яланах халӑх асӗнче юлӗҫ. Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗнчи чи пӗлтерӗшли – Тӑван ҫӗршыва юратса ҫынсене сума суни. Кашни ҫынна тимлӗх уйӑрса йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен историне Илья Прокопьевӑн ячӗ ылтӑн сас паллисемпе ҫырӑнса юлӗ тесе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Халӑх пуҫарӑвне патшалӑх енчен хавхалантарӗҫ. Республикӑри ялсемпе хуласенчи пурнӑҫа хӑтлӑрах тата меллӗрех тӑвас тесен мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмеллине малашне ҫынсем тата вырӑнти администраци палӑртӗ. Вӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫлама бюджетра 75 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Проекта Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Асӑннӑ укҫапа ҫул-йӗр саплама е сарма, шыв пӑрӑхӗсене, башнисене ҫӗнетме, ҫутӑ пӑрӑхӗсене лартма юрать. Ача пахчисемпе пӗлӳ паракан тата спорт шкулӗсем, кану вырӑнӗсем тума юрать. Анчах ӗҫе ял-хулара пурӑнакансен, предпринимательсен хӑйсен тӳпине те хывмалла. Проектсене конкурс витӗр суйласа илӗҫ. Вӗсен бюджечӗ 5 миллионран ытла пулмалла мар. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшне палӑртнӑ чухне хоккейла вылямалли лапам, шыв уҫлакан башня, 500 метр асфальт ҫул сарма шӑпах ҫакӑн чухлӗ укҫа кирлӗ пулнине шута илнӗ. Ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансемшӗн ашшӗ-амӑшӗ тӳлекен укҫан пӗр пайне тавӑрса пани ҫӗнӗлӗх мар. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пӗрремӗш ачашӑн 20%, иккӗмӗш ачашӑн тӳленӗ хакран 50%, виҫҫӗмӗш ачашӑн вара 70% катса тавӑрас йӗрке сыхланса юлать. Кун валли Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх 36 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хальлӗхе ҫак ҫӑмӑллӑх шкул вӑхӑтне ҫитмен 76 пин ачаран вунӑ процентне пырса тивет. Иртнӗ ҫулхи юлашки кварталта пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 8346 пин тенкӗпе танлашнӑ. 30 тенкӗ йӳнелнӗ вӑл. Ытларах ҫыхӑну парфюмерипе. косметика хакӗсем чакнӑ. Апат-ҫимӗҫ пайӗ вара ӳснӗ, уйрӑмах сӗт тата ҫӑмарта хакланнӑ. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов малашне пӗрлехи электронлӑ карттӑ пама пӑрахнине пӗлтерчӗ. Ҫакна 2018-мӗш ҫулта электронлӑ паспорт хута яма тӗв тунипе сӑлтавламалла. Пӗлтӗрхи раштавӑн 31-мӗшӗччен илсе юлнисем карттӑпа ҫитес пилӗк ҫул усӑ курма пултарӗҫ. Ҫакнашкаллисен шучӗ республикӑра 17 300 ҫынпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсемшӗн нарӑсӑн 23-мӗшӗ уяв. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче йӗркеленӗскер паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть вӑл. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, хӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ҫак тытӑм ветеранӗсене саламларӗҫ. Паянхи лӑпкӑ мар политика лару-тӑрӑвӗнче ҫӗршыва хӳтӗлеме уйрӑмах хатӗр пулмалла. Ҫар тытӑмӗнче техникӑпа ытти хатӗрсем ҫӗнелсе пыни кулленхи ӗҫе ҫӑмӑллатать. Контрактпа ҫара каякансен шучӗ те ӳссе пырать. Чӑваш Республикинчен пӗлтӗр ҫапла майпа ҫиччӗре яхӑн ҫын салтак атти тӑхӑннӑ. Кашни ҫул президент полкне аслӑ пӗлӳ илнӗ 15 чӑваш каччи каять. Республикӑра ҫара кайма шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре кадет класӗсем, ҫарпа патриот клубӗсем, ҫамрӑк армеецсен отрячӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсем Зарница тата Орленок вӑййисенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑван ҫӗршыва сыхласси чыслӑ та яваплӑ ӗҫ пулнине, ҫӗршыва хӳтӗлекенсем яланах пысӑк хисепре пулнине палӑртрӗ вӑл. Чаплӑ лару-тӑрура ҫар тивӗҫӗсене хастар пурнӑҫланӑ паттӑрсене Раҫҫей тата республика шайӗнчи наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсем те ҫак кунсенче пӗрле пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявларӗҫ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗҫ, республикӑри шкулсенче вӗренекенсем хушшинче патриотлӑх туйӑмне аталантарас тӗллевпе ҫитес ҫул мӗн тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш офицер уйӑхӗн ҫимӗҫӗ умӗн кашни ҫулах тӗл пулаҫҫӗ. 17 ҫул тытса пыраҫҫӗ ҫак йӑлана. Анчах пӗр-пӗрне уявпа саламлас тӗллевпе ҫеҫ мар. Шӑпах ҫак кун иртнӗ ҫул тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр ирттертӗмӗр иккӗмӗш хут республикӑн масштабӗпе кадетский классен смотр конкурсне ирттертӗмӗр Шумерлера. Унта хутшӑнчӗҫ 30 команда патнех пулчӗҫ. Ҫӗнтернӗ классене эпир виҫӗ возрастной группӑпа унта ҫӗнтернисем пулнӑ. Вӗсене илсе килетпӗр кӑҫал апрельте Москвана. Вӗсем кунта вара кӑтартаҫҫӗ мӗнле вӗсем ытти кадетсемпе соревноваться пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вунӑ хутчен ушкӑнпа Чӑваш Ене килсе тӗлпулусем ирттернӗ. Ытти ҫулти пекех Шупашкарта Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пулакан уява хутшӑннӑ. Ҫак тӗлпулусем хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас текен ҫамрӑксен йышне ӳстерессе шанаҫҫӗ офицерсем. Вӗсен тӗллевӗ пурнӑҫа кӗрсе пынине юлташлӑх йышӗ ӳссе пыни те ҫирӗплетет. Паян вӑл тӑватҫӗр офицера тата курсанта пӗрлештерет. Паян та килчӗҫ ҫынсем, эпир вӗсене малтан курман. Вот паян ҫырса пачӗҫ заявленисем, тепӗр вунӑ ҫын хутшӑнчӗ. Ҫак мероприятисем офицерсене хӑйсене те хавхалантараҫҫӗ. Аслисем ҫамрӑксен сатурлӑхне курса вӑй-хал илеҫҫӗ. Курсантсем вара аслисен тӗслӗхӗпе ҫитӗнӳсем патне туртӑнаҫҫӗ. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Иртнӗ эрнере Турцире Европӑри ҫамрӑксен хӗллехи Олимп фестивалӗ иртрӗ. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Раҫҫей ушкӑнӗн 39 медаль 19-шӗ ылтӑн. Ку чи лайӑх кӑтарту. Вӗсенчен икӗ медальне Чӑваш Ен спортсменӗ Кристина Кускова ҫӗнсе илнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫипе черетлӗ тренировка вӑхӑтӗнче тӗл пулчӗ. Кристина Кускова ҫак трасса ҫинчи кашни путӑка, кашни пӑрӑнчӑка пӗлет. Сакӑр ҫул ҫанталӑка пӑхмасӑр, канмалли кунсемсӗр йӗлтӗр сырса тренировкӑна тухать вӑл. Шӑпах ҫакӑ тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш ӑмӑртурах икӗ ылтӑн илме май панӑ ӑна. Ҫичӗ километр ҫурӑ йӗлтӗрпе ирӗклӗ мелпе чупас енӗпе ӑна Европа ҫамрӑкӗсен хушшинче ҫитекенни пулман. Ҫак кӑтарту 17-ри хӗре Раҫҫей ушкӑнӗн чысне эстафетӑра та хӳтӗлеме май панӑ. Унта та пирӗн команда финиша пӗрремӗш ҫитнӗ. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗҫне ҫити чупса тухма тӗллев лартрӑм тет вӑл. Ахаль те вунӑ ҫеккунтпа стартран тапраннӑ хӗр иккӗмӗш чупаканран тата 24 ҫеккунт выляса илнӗ. Сергей Смирнов тренер пӗлтернӗ тӑрӑх, Кристина ку сезона ҫав тери лайӑх хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа кӑтарту ун тӑрӑшулӑхне ҫирӗплетет ҫеҫ. Олимп фестивалӗнче мана ҫӑмӑл пулмарӗ икӗ медаль ҫӗнсе илме. Эпӗ питӗ савӑнтӑм ҫакӑншӑн. Эпӗ йӗлтӗрпе ярӑнма питӗ юрататӑп. Манӑн ҫемьере пурте йӗлтӗрпе туслӑ. Йӗлтӗр ҫине Кристина виҫҫӗмӗш класра ашшӗн тӗслӗхӗпе тӑнӑ. Паян вӗсем ҫемйипех ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрне хавхалантарса пыраҫҫӗ. Ашшӗ хӗрӗсем валли куллен йӗлтӗр хатӗрлет. Вӑтам хӗрӗ Калиста та аппӑшӗнчен юласшӑн мар. Кристина чупӑвне те вӗсем интернетра пӗтӗм ҫемйипе, тӑванӗсемпе пухӑнса пӑхнӑ. Вӑл ӗҫлеме юратать, тӑрӑшуллӑ ӗҫлеме юратать. Вӑл ӳркенмест нихҫан та. Ҫавӑнпа та, наверное, вӑл унӑн мӗнӗсем пур, кӑтартусем пур. Ҫемьере интерессем пӗр пек пулсассӑн, паллах ӗнтӗ вӑл ҫемье тӗреклӗ пулать. Спорт вӑл пирӗн ҫемьене яланах пӗрлештерсе тӑрать. Эпир пурте Йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр, ҫуран чупатпӑр. Олимп фестивалӗнчи ҫитӗнӳсем ҫамрӑк спортсмена ҫав тери хавхалантарнӑ. Халӗ вӑл Архангельск облаҫӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫей спартакиадине кайма хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Чапаев музейне тӳлевсӗрех нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен 26-мӗшӗччен кашниех граждан вӑрҫин ҫар пуҫлӑхӗ пирки ытларах пӗлме пултарӗ. Акцие ирттерме музей ӗҫченӗсене Перекет банкӗ пулӑшать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Асӑннӑ акцие Перекет банкӗ ахальтен ирттермест. Ун тӗллевӗ ҫамрӑксене музее илӗртесси, пирӗн халӑх культурипе тата ун историйӗпе тӗплӗнрех паллаштарасси. Кӑҫал стрелоксен 25-мӗш дивизийӗн командирӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Шӑпах ҫак паллӑ пулӑма тата Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ тӗлне халалланӑ та асӑннӑ проекта. Ҫитес уявсене халалласа Сбербанк пире ҫакӑн пек акцине ирттерме пулать тесе каларӗҫ. Эпир вара савӑнсах килӗшрӗмӗр, мӗншӗн тесен чӑнах та музея килсе курма, кӗрсе курма ҫамрӑксене, ачасене Василий Ивановичӑн пурнӑҫӗпе паллаштарни пирӗн республикӑшӑн та, ҫӗршывра пурӑнакансемшӗн те питӗ паллӑ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Пилӗк кунта музее килекенсен граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи чи меллӗ те ҫаврӑнӑҫуллӑ техникӑпа тата кунта упранакан экспонатсемпе паллашма, ӗмӗрлӗхе легенда пулса тӑнӑ командирӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен ытларах пӗлме май пур. Ҫавӑн пекех Чапаевсен мемориал ҫуртне те кашниех кӗрсе курма пултарӗ. Хресчен ывӑлӗ ҫакӑн пек пысӑк паллӑ ҫын пулса тӑни теме пин-пин ҫынпа дивизине ертсе пыни ҫакӑн ҫинчен паллах каламалла. Ҫакӑн пек паллӑ сумлӑ ҫынсем пирӗн чӑвашрасем нумай. Музей уяв кунӗсенче ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхи улттӑччен ӗҫлет. Ушкӑнпа килес тесен кун пирки кӑшт маларах пӗлтермелле. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 20 61. Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче Шупашкарта Удмурт курав центрӗ Раҫҫей ярмӑрккине уҫать. Хальхинче тӗп хулана 30 регионти сутуҫӑсем тӗрлӗ тавар илсе килӗҫ. Кунта кашниех уяв сӗтелне тултарма тутлӑ апат-ҫимӗҫ туянма пултарать. Уяв тӗлне арҫынсем кунта пулӑпа какай юр-варне илме пултарӗҫ. Хӗрарӑмсене вара апата тутӑ кӗртмелли япаласемпе соуссем килӗшессе шанатпӑр. Пылак апат-ҫимӗҫе юратакансем халва, рахат-лукум тата пыл туянмасӑр каяймӗҫ. Ярмӑрккара апат-ҫимӗҫ кӑна мар, савӑт-сапа, тумтир тата кулленхи пурнӑҫра усӑ курмалли хатӗрсем те чылай пулӗҫ. Чатӑрти чылай тавара пирӗн патра курма та ҫук. Ӑна туса кӑларакансем хӑйсем сутнӑран хакӗ те илӗртӳллӗ. Авторские пальто из шерсти с набивным рисунком. Алӑ вӗҫҫӗн ҫӑмран тунӑ пальтосем, Оренбург тутӑрӗсем, капӑр палантин, тӗрлӗ халӑх кӗписем, ҫутҫанталӑк чулӗсене те илме пулать кунта. Унсӑр пуҫне хӗвеланӑҫран кӳрсе килнӗ савӑт-сапа фабрикӑсенче туса кӑларнӑ вырӑн таврашӗ, ача-пӑчана аталантаракан сӗтелҫи вӑййисем. Пӗтӗмпе шутласа пӗтерес те ҫук, ҫавӑнпа та пурне те килсе курма чӗнетӗп. Раҫҫей ярмӑркки нарӑсӑн 23-мӗшӗнчен 27-мӗшӗччен ирхи вунӑ сехетрен каҫхи ҫичӗччен. Юлашки кунне кӑнтӑрла иртни тӑваттӑччен ӗҫлет. Суту-илӳ чатӑрӗ Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе «Мегастрой» гипермаркет умӗнче вырнаҫнӑ.